Bui Samarinda langgo jengka rekor ko mappakerna. Anunna, bahaya lettu di Indona yang sessa kat. Baja ni masengo baja na. Biasa ni. Cari dulu, cari lagi, cari, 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 cari. Oh, Bang Toib, mengapa Bang tak pulang-pulang? Sekarang sudah wenni Jumat, saatnya kita maliking setan. Ibu Ica. Ndak sabar. Sabar, harus sabar. Rizky, tidak terasa loni cappu 5 giga be. Maksudna? Ye, Bang Arwan. Silaloku moto silalomu ai, puraki diliki silalona. Kita cari, ini dia. Tiong babi mungkin. Ah, ini dia kita. Gini. Mati nih. Aduh, aduh, sorry, kamu kena pelanggaran ya. Ayo, gua turun. Aku. Bau. Aju. Kena tona ben. Ah. Pelanggaran toi. Menre kan. Menre koro. Astagfirullah. Ye, Pak Andi. Pelanggaran renunero. Apa senna? Kunna menre ka kero de anak, iya, anak kena to. Sama ner. Anda mendapatkan. Aduh. Utanco gemme'mu. Mana kamu apa kerombo? Ndak, tadi, neka tadi di situ. Aduh. Bete sekali amat pakai. Saya itu bete kalau main begini mi lagi, ada pelanggaran lagi, saya langsung drop itu, serius. Kalian ngerti nggak sih, men? Salah tenre ka. Ambo nai siliking kio. Sini ko. Oh, ku bekuliki. Yang penting kalau maboronga satu lawan satu. Karena memang ki katanya. Ndak tahu ini anu. Ndak merokok karo. Tapi neka tadi di situ di roomnya anu, itu temannya. Aduh. Ini Gentina. Gentina Mary. Aduh, wes ya. Era bos pirang. Adek. He, he, de nabaju ye. He, he, mega to mitaki, he. He, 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 he. Pak Lurah, Pak Lurah. Aduh, duh, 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 kena benan. Terus terang bete na ya aku apa aku sih? Tau ta. Itu yang ya komisi maciri pelle nambo nai pasti misero Pak Desa. Alena makkai hansip mancaji hansip. Oke? Lecce ko bigo. Bone, motornya masih ada kah? Masih ada. Mau dijual. Iya, tinggal berdebu. Saya orang kuttu. Mau kuliahi, mau motorku yang mau kujual. Ini. Ini, ini. Cuma berdebu kayak. Ini. Ini, ini. Ini model Jeep style apa, apa ke namanya ini pokoknya. Nih. Ini, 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 ini. Mau dijual deh. Karena ndak sanggup ka jaga semua. Bola tempur ndak boleh di-spill. Ada di gudang, di belakang. Bone aga ko Ambone? Bone Bajo e, Bang. Ambone, mau ki jual itu motor ta yang belalang tempur, sorry, Bang. Itu biar berapa mau mu belikan, tidak bakalan. Kena lagi, iya, kena lagi. Apa genit? Ah, tadi ini. Mau pui. Ketip layar nggak tinure? Besok tayang. Bugis Bone. Bukan, tadi itu kena karena tole anu, apa namanya itu? Ya, tongeng, Kak. Ko tayani langsung si ko Mas anu, jangan dulu nah, kasih bermalam dulu. Bugis ya. Rokok apa rokok ta Ambone? Ya, rokok cap pinjang. Nanti gajian baru dibayar. Ngerti nggak sih maksudku? Tega cella ulu. Di mana ki gette sore? Tegare kala betul-betul. Kapan mulai kontes mobil di Bone, Sappo? Ndak tahu, Kak, saya kalau kontes-kontes mobil begitu. Ih, runtuh nanti winaku. Jangan mi palemba, turun muko. Assalamualaikum. Main apa lo mapa karena kita memeng ki pesan saja. Aduh. Pake jolo baju semata nala di punnana. Na baju dinre to ya ronre. Tangkap, aga lo ditangkap, aga memang salahmu, Dans. Aga lo mutikkeng, tanya toko polisi. Aga memang salahna tau e, selo patikkeng. Cueknya mbaknya, ndak begitu patung itu tuh, Pak. Mungkin winnya dia itu mahal-mahal, dia bahasa idi. Kan kita itu dibikin happy saja. Yang penting kalau berperang kok bukan romo di sini, itu saja. Mamu sedih nure. Oke? Salai. Aduh. Dega tole maleppoka sedding sini ko ada mana helm balalang tempur tidak ada. Helm anu ji situ. Helmnya ji malla. Oh, kakek, thank you. Iya, mapakkeroni ceritana. Iya, mapakkeroni ceritana. Duh, colosi tak cawai mbae, masih barang kemimpimu ampun. Ete, degaga impiku ya, Bang. Kalau saya itu lo mimpi itu tangaso, matinro-tinro, kencang angin. Maka ketika itu mimpi, Bang Asdar, teko pole malisu-lisu iko, Bang. Aduh, dari tadi ini dilelu-lelu ki. Sudah ki dilikin sama cewek cantik. Aduh, Mbak. Kapan tayang episode baru, Ambone? Aduh, minta maaf, Bos. Tadi sore tidak tayang, besok pi karena tayang ini informasi dari Bapak Sutradara. Jadi mohon maaf, teman-teman, ya. Seperti ki anak muda kalau pakai nganting-nganting ki, iya, makanya ini sudah selepas nganting-ngantingnya. Cari cewek lagi, Ambo. Iya, sebentar. Itu adalah Gunra yang sudah kutembak, hidup lagi. Jadi besok, iya, besok. Aduh. Ya, gede mutebberi ka, ajana mutebberi ka pemeng. Oke. Aku. Ya, gede na taya baja ajana mutebberi ka pemeng, aja tona sitaneka. Oke. Awe, ndoi degaga tanu reta lailahako. Oke, di sini. Kai Zero, i anu, i Kunrat. Lambona, yes. Jam berapa besok, besok sore? Penasaran selanjutnya. Makanya Kunrat itu, Kunrat tadi sehat-sehat walafiat. Wah, leccat, ulunna. Tegi nu tuluang denre mau sapa ko ni? Dia aga. Dellei pang. Tau ka. Manis terima mbone di mana itu, di Jeddah ini tuh. Alah. Malupu ji seddi tajenni, ko malupu ku sappara ko cewek na denre mo ku sappara ko. Oke, di na na na. Ada mi kopiku Bang Aldi di sini ada. Tuh, he, ku spillkan ku nah. Aduh. Tappalecci ka, iye, tappalecci ka. Kapan tayang episode 57 besok? Kalau ndak tayang besok, jebara mutepperi ka pemeng. Oke, jetona mutani ka. Ya, anu mutanai, Pak Sutradara. Oh. Anu, saya karena biasa ka sering salam komunikasi sama Pak Sutradara, makkedana iya baja na lain sengadi pi. Maneng ke macalla matamu ambo ne pur kami tedenre cewek na buah. Ngeri. Tappental ka live na jo, ya manengka. Loko matinro biar dapat mimpi. Iko na joko matinro. Madara mau pi beneta ambon nai pajani doni gere mabissa ulu matu ko subui. Durasi berapa episodemu ambone? Udah selama lama ini karena berapa hari ki ambil gambar? 13 hari. 13 hari pengambilan gambar ini, episode apa ini? Episode 57. Pura toni melli data nureku lo menontong ambo. Terru moi. Mana yulpa ambo? Degaga ambo. Aduh guys ya. Jaringan kayaknya tidak mendukung. Ya, muka-muka ndak bete, muka-muka bete begini. Tak berapa lama biasanya diedit pellenna ambone? 4 hari, 4 malam. Wenni Jumaki, wenni Jumaki, wenni Juma maneng. Undang cewek dulu sai, tajani Sabila. Tole aga tolemu ambone, iye tergantung iya toleku, tolena anggota e. Ko tole sempurna sini, so tole sempurna si. Tole surya-surya si. Kerbawa naculle. Yang penting tania toto lel bolo. Oh, sessa ka sedih, liwa sengka, na sessa. Ha, degaga lolo na papisoi. Degaga, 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 lo mir kama pika, degaga. Oke mi. Degaga cauna. Maneng ke bate ko Ambon na wenni, bete ko wenni Jumai. Missan itu. Ko wenni Jumai bete gidi. Yang ke binena faktor apa kira-kira? Adanya halangan. Biasana halangangnge pole tega. Masa taggattu pabberri na anggota. Maksudna? Taggantung aga? Oh, tergantung pabberri na anggota bakonnena. Iya mata tu sa maksud. Cakkeddoki seddingi, cakkeddo. Tapi mele meto kalau istirahat karena kita besok mau ke Kendari, teman-teman. Kan besok tayang, langsung berangkat ke Kendari. Oke, sini, Rek. Nuku kopi, itu kopi sudah berapa gelas mi, dua gelas mi, mappamula bangun. Nah, ini mau mi tidur lagi. Jaji magani bibit-bibit setang malino, bangkrut je tu usaha, bangkrut. Bangkrut ki. Dia, siapa manu matoki. Sappa deceng, selamat bergabung lagi. Ini rumah apa ke Pak Mantri? Apa lah, Pak? Baiknya ku pergi, tinggalkan diriku. Salah si lagu. Si Palitu, magi de mujokka acarana. Degaga pana luar kota jokka. Siapa sainganna Ulfa? Siapa sainganna Ulfa? Siapa? Kira-kira sebut siapa? Nah. Awe, ngoreta. Ulena, lona istirahat. Maccaki makkelo, maccaka makkelo, tapi mengata keberatan punnana lagu. Oke mi pelena, thank you semuanya, selamat malam. Bye bye, assalamualaikum. Pema pesi to live, boleh pesi ki Kendari. To live live si. Oke si Nure. Oke si. Si Nure. Oke si.